Okupatsirani nkhani izi ndine Chancellor Zabanda bwa mabedi. Tsopano nkhani izi mwatsaranetsarane. Banki yaikulu mu African Development Bank yati ndi magulu ena okhuzidwa ayika ndondomeko kuti ulimi ndi anthu amba okhuzidwa ndi madzi osefukira ng'amba ndi ngozi zina zogwa mwadzidzidzi adzikhala otetezeka ndi insurance. Mkulu wa banki kuno ku Malawi Amakmirana Nyawo wati ndi imodzi mwa ndondomeko yomwe maiko kuphatikizapo dziko la Malawi amatenga poteteza nzika zake. Alex Banda ali ndi zambiri. Malinga ni mkulu wa banki yaikulu mu Africa Amakmirana Nyawo, ndondomeko yomwe banki ndi akuluakulu omwe achoka m'maiko 24 mu Africa akuunguza ku Blantyre ikufuna kuti alimi, anthu amba ndi ena ammadera adzitha kuteteza mbewu zawo kung'amba, madzi osefukira ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi mwazina. Komatu ganizo loteteza katundu ku ngozizi sichikhalidwe chokhazikika pakati pa Malawi, potengera kuti zotsatira zoti anthu awiri mwazana lililonse kapena kuti 2% ya Amalawi 20 miliyoni mdziko muno ndomwe alotetezeka ndi insurance. Anyawo ati komabe iwo akhale akuphunzitsa komanso kulimbikitsa alimi ndi ena ubwino wa insurance, ndipo ena omwe adziona izi adzitengerapo phunziro pa phindu loteteza mbewu zawo pakusintha kwa nyengo komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi. Boma la Malawi posachedwapa lalandiratu ndalama zokwana 11.2 miliyoni za ku America zomwe linagwiritsa ntchito kutetezera nzika zake. Mlembi oona za ntchito mu nduna wa zachuma a Jacob Mazalale akuti njira iyi injaphindu. Njira imene ndiyofunika kwambiri. Ngozi zodza mwadzidzidzi zikabwera zimadzade mwadzidzidzi. Ndiye mukakhala kuti simunakonzekere kumakhala chinambalala chikwirikiti chofuna kupereka chithandizo. Koma mukakonzekeratu ngozi ija ikachitika kumangokhala kutenga ndalama ndi kumapereka chithandizo chimene chikufunikira. Izi ndizofunikira kwambiri chifukwa zimathandizira kuti tiganiziretu thandizo limene likhozofunika, mmene tiperekere thandizolo kumene thandizo likaperekera. Akatswiri omwe talankhula nawo akuti ngati dziko la Malawi komanso ena mu Africa angagwiritse ntchito ndondomeko imeneyi yoteteza mbewu zawo ya insurance, izitu zitha kulimbikitsa kuti anthu adzikhala odzipherezera ku ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso kusintha kwa nyengo zomwe zingalimbikitse chitukuko cha ulimi. Malo mwa zode kuno ku Blantyre, ndine Alex Banda. Anthu osiyanasiyana akupitiriza kukhuza imfa ya loya komanso katswiri pa phunziro la zamalamulo a Ruth Gay Kanyongolo. President Lazarus Chakwera wati malemu Kanyongolo anali mmodzi mwa akatswiri a zamalamulo achizimayi mdziko lino. Nalo bungwe la Youth and Society YAS lati malemu Kanyongolo amapereka chitsanzo chabwino kwa atsikana omwe ali ndi maloto ogwira ntchito zomwe zimaoneka kuti ndi za abambo basi. Malemu Kanyongolo anamwalira lolemba mu mzinda wa Blantyre. Nthambi ya asilikali ankhondo ya MDF yati kuphunzitsa asilikali mosalekeza ndi njira yofunika pothandiza kuteteza nzika komanso kukonzekera ngati zipolowe zingachitike. Polankhula pa mpikisano ndi kuphulitsa mfuti pakati pa magulu a asilikali, mkulu wa MDF General Paul Valentino Phiri wati maphunzirowa akuphatikizapo ndondomeko zopezera njira, luso loyendetsera mfuti komanso utsogoleri mwa zina. Toera katswiri ali ndi zambiri. Nthambi ya asilikali mdziko muno yati kupitiriza kuchita maphunziro usiku ndi usana ndi njira imodzi yofuna kulimbikitsa Malawi kukonzekera kwa asilikaliwa powafuna kuwateteza. Poyankhula pa mpikisano ndi kuphulitsa mfuti pakati pa magulu a asilikali, mkulu wa MDF General Valentino Phiri wanena kuti maphunziro ochitidwa mobwerezabwereza omwe asilikali amapanga siyongofuna kuonetsa kukonzeka kwa asilikali okha, komanso kuonesesa kuti pakhale chikhulupiriro pofuna kuteteza dziko lino. Phiri ananenanso kuti chaka chamawa akhala kukhazikitsa ntchito ina yomwe ithandizire kulimbikitsa ntchito zomwe asilikali amagwira. Inetu ndifuna ndiapatse Amalawi chikhulupiriro chabwino ndiponso chopambana kuti ife MDF ndife okonzeka, andiso tikukonzeka tsiku ndi tsiku, masana ndi usiku sitikugona, tikukonzekera. Chitsanzo chabwino ndi exercise imene mwabwera ino kudzatiwanerera pano, imene ndikunena kuti taenda kuchoka kunkhota kuti kudzafika kuno. Andikomalizira kwake mwakhala mukuona asilikali akuomba mfuti. Kugwirizana ndi Phiri oyang'anira maphunziro Brigadier General Luke Mwetseni Yetala
watsindika zakufunikira kwa maphunzirowa ponena kuti amathandiza kulimbikitsa ubale komanso kugwirira ntchito limodzi pakati pa asilikali. Chisitsi athu kwambiri chinagona pa training. We had a lot of time. Of course, nthawi kake kanali kochepa koma we used kanthawi kochepa kamene tinalirapo kupanga train and we trained really hard. Maphunziro ochitidwa mobwerezabwereza omwe asilikali amachita ndofuna kuthandiza kugwiritsa ntchito maphunziro omwe amalandira pomwe amakhala kugwira ntchito zosiyanasiyana m'nkhalango. M'malo mwa Zodiac kuno kunzuzu ndine Toera Katswiri. Unduna ona samaboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe wati ziphuphu ndi katangale pa mchitidwe ozimbitsa nyama zakutchire ndi katundu wa nkhalango zikubwezeretsa mbuyo ntchito zokhazikitsa malamulo oteteza zachilengedwe mu Africa. Wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono a Owen Chomanika wati monga maiko ena dziko la Malawi likutaya katundu ochuluka ku mchitidwewu omwe akuti ungathe kudzera mu kafukufuku wakuya. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. Wachiwiri kwa nduna za maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Owen Chomanika wati ripoti lokhudza mchitidwe opalamula milandu yokhudza kupha nyama zakutchire la mchaka cha 2024 likuonetsa kuti anthu omwe amachita izi amagwiritsa ntchito ziphuphu ndi katangale. Achomanika omwe anayimira nduna zokopa alendo avera kantukule pamwambo otsekulira zokambirana zachisanu mchinayi zapachaka za bungwe la African Wildlife Forensics Network kusalima lachiwiri ati malipoti akuonetsa kuti mchitidwewu ukukula ndipo apempha maiko kuti apeze njira zochitira kafukufuku ozama pofuna kuthana ndi mchitidwewu kudzera mu umboni ogwirika. Kuteko ripoti inatuluka kunena kuti dziko lapansi linolo amene amapanga izizi si anthu ambayi ngati inoya Franklin, si ngati ineyoyi. Amene amapanga izizi ndi anthu oti mmene amapangira mankhwala ozunguza bongo ndi cartels. So they deal ndi izizi kuti ino ndi anthu amene amatha kuwadyetsa anthu bwinobwino m'masystem kuchoka pano kudzera Mozambique kukatuka kwa Eritrea anthu akudyesera mosemu anthu athu basa apa sati $. Corruption ilipo yambiri. Mawu ake mkulu wa bungwe la Trace Wildlife Forensics Network Professor Rob Odgen wati maiko a mu Africa ali ndi anthu omwe amapalamula milandu yotere mogwirizana ndi nzika za maiko ena kotero nkofunika kuti mbali zonse zokhudzidwa zigwirane manja. Pa zokambiranazi pali nthumwi 65 zochokera maiko 14 a mu Africa. Mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha UTM Adalitso Kabambe wati chipanichi chayima pa ganizo loti kumangidwa kwa mlembi wake wamkulu Patricia Galiati ndi kukhudza ndale chabe. Koma iwo ati UTM isiya zonse m'manja mwa khoti kuti ionetse chilungamo pa mlandu wawo ofuna kupha mtsogoleri wa dziko. Polankhula kwato la Nkhani lolemba bwalo litatulutsa pa belo Galiati, Akabambe ati zomwe anapempha apolisi mkhoti kuti apitirize kusunga Galiati ndi umboni woti anawamanga alibe umboni wokwanira pa mlandu omwe akuwazenga ofuna kupha mtsogoleri wa dziko. Monga mmene timamvera mmene moja kuna kuti asera general anamanga asanamalize kafukufuku wawo opeza milandu yeniyeni ndi kupeza kuti wolakwa ni ndani. Ndiye akhoti abwalo anena kuti yayi iniyo mmaene amutamaliza kaye kafukufuku wanuyo ndikupeza zimene zalakwikazo ndikupeza anthu amene alakwawo ndi kumapanga bwino kuamanga bwino. Koma anthu mwamanga musanamalize kafukufuku wanu nanga kafukufuku atakuonetsani zinthu zina zosiyana ndi zimene mwamangira anthuwa. Mwamanga mwina anthu olakwika mwina mmene amanga anthu ena ndezi dzakhala bwa munthu agona kale musero kwa masiku okwana 4 tsopano ali musero. Ndiye ifeyo ndife odandala kwambiri tikugwirizana kwathunthu ndi zimene akhoti anena. Koma poyankhapo mneneri wa boma a Moses Kunkuyu walangiza anthu mdziko muno kuti adekhe ndi kulola bwalo la milandu kugwira ntchito molingana ndi malamulo. Kuyankhula motero ndi kuti nkulakwitsa sindinakakonda kuti tiyankhe pa nkhani izizi chifukwa nkhani izi zili ku bwalo. Koma munthu wina aliyense ali ndi ufulu mdziko muno okuti akhoza kudandaula ku bwalo akaonera walakwiridwa. Komanso amene angaoneke kuti walakwira lamulo aganizidwe walakwira lamulo ali ndi ufuluso kuti amvedwe ku mabwalo kumene akhoza kukadzipanga defend yekha nkupezeka olakwa nalandira chilango nkupezeka osalakwa mwinaso nkupatsidwa zoputira misozi. Nkhani ngati izizi chimayang'ana kwambiri kuti pali mlandu umene autchula ngati patchulidwa mlandu ndiye kuti ndondomeko yayambika imenenso munthu akhoza zimasula yekha kuti popereka maumboni kuti mlanduwo palibe. Ndi chimene ngapemphe kwa Malawi chokuti mwina adekhe ndi kuwapatsa mabwalo nthawi kuti akayamba kumvera milanduyo ndikhoti sefe lidzapanga folo kuti kodi nkhani zake kani zimenezi
ndiye kuti zikuonera mlandu kapena zosakuonera mlandu nakamene zomvekeramo kodi nzokuti dinzandale kapena awa adachita molakwitsa. olankhulapo pa zochitika mdziko muno ati vuto la mafuta a galimoto lomwe likupitirira ndi chipsinjo pa chuma cha dziko komanso moyo wa chuma wa Malawi. A Victor Chibofya nda Isaac Chekeziwa auza Zodiac kuti anthu ambiri akuvutika pano kamba kuti amadalira mafuta a galimoto pa ntchito za chuma ndi zina. Mneneri wa kampani ya boma yogulitsa mafuta ya Nokma Raymond Kambale wati timpatse nthawi asanayankhulepo pa zomwe akuchita pothana ndi vutoli. Tindi ripoti la Blessings Kang'ombe. Kwa masabata pafupifupi atatu tsopano vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto lakhudza dziko lino zomwe zayika pampani pana anthu oyendetsa galimotozi. Woyankhulapo pa zochitika mdziko a Victor Chibofya wati adindo anakakonza msanga vutoli chifukwa likukhudza kwambiri umoyo wa zachuma wa nzika za dziko lino. Chisono kuona mizere ya anthu okuti akhala ma filling station ambiri amdandakuza komano chiyembekezo chokuti mafuta abwerapo ma filling station yo ulibe zomwe zili zokhumudwitsa kwambiri andisetemperati kwadi ndondo lokuti achitepo kanthu kuti mafuta amene akhale mbiri yakale mdziko mwathu. Pamene Isaac Ziwa ati akuluakulu akuyenera kukhala ndi manyazi polephera kukoza vutoli pofika lero. Kuti munthu apange ndalama, kuti munthu zinthu zake ziyende bwino, amayenera kuti aziyenda. Ukagula kagalimoto kumafuna kuti ndithu moyo wako ukhale pena pake, koma bomali kuti sandusa ife ngati ziweto. Zisi chinthu chabwino ndipo zimenezi iwo akanachita manyazi ngati boma. Pakadali pano mneneri wa bungwe la nkhokwe zosungirako mafuta a galimoto la Nokma a Raymond Kambale wati timupatse kaye nthawi asanayankhulepo pa izi. Sabata latha akuluakulu a boma analonjeza Malawi kuti vuto losowa mafuta a galimoto alikonza pofika kumapeto a sabata, koma zinthu sizinasinthe kamba malo omwetsera mafutawa madera ambiri mdziko lino munakapezekabe mizere italitali ya anthu oyendetsa galimoto. Malo mwa Zodiac kunchewu ndine Blessings Kang'ombe. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac tindi zambiri posayidwa pa nkhani pomwepo. Abale ino nthawi yoti muzipumula pa nyumba musamavutikenso ndi udzudzu. Our natural body spray repellent delivers 8 hours of unbeatable protection against pesky mosquitoes and biting insects. Stay bite-free and enjoy every moment of your evening with our trusted formula. Easy to spray on, affordable, smells pleasant, no DEET, no more scratching and itching. Great for babies over 6 months and anyone with sensitive skin. Get yourself a couple of bottles today to guarantee amazing sleep mosquito bite-free. Very Safe creates a natural and protective solution from malaria and tropical diseases for the whole family. Nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wachiliza chimene inu mukuchifuna ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. kudandaula kwa kholo lako mwayisudza upeza. They say prevention is better than cure. Protect your family from viruses and other bacteria-related illnesses by embracing our Malawi-made natural long-lasting sanitizing range, Very Safe.
Indetu, inu musanaje kunyumba kwanu ngakhale koyenda gulitsani ntchito hand sanitizer wa Very Safe. Very Safe is your ultimate shield with its powerful PMD active ingredient. It doesn't just kill germs instantly, it keeps them at bay for lasting protection that's safe for kids and kind to skin. From the warm heart of Africa, stay protected with Very Safe. Madziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama, ena amakonda mkaka woti usachokere kunyama. Zimenezo timadziwa ife kuli Longwedere. Ali Longwedere akupangirani mkaka kuchokera ku soya. Mkaka dzina lake ProMilk kuchokera ku soya. Komatu kati kuona kuti ayayayaya mkaka uwu, mkaka wokoma, mkaka wopatsa mphamvu, mkaka olimbitsa mafupa, komanso mkaka wokupatsani inu thanzi. ProMilk kuchokera ku Longwedere, mkaka basi monga mmene umayenera kukhalira mkaka. Amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu. ProMilk ndi mkaka wabwino kwambiri. Khalani athanzi, imwani ProMilk, mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Longwedere. Mukananso bwanji lero? Hayi mkaka umenewu yayi, imwani mkaka ProMilk. Inofuna kupikula ProMilk, phone 0111 754 111 kapena 0887 374 741. Mulankhulane nawo. Osamavutika ndi makala inu. Introducing Malawi's first sustainable licensed makala, Kawandama Hills Charcoal. Makala osavuta kuyatsa komanso orulutsa utsi ochepa. Good for mbawula, good for braai, and good for takulandiraniso ku nkhani zathu. mitu ya nkhani izi tisanapitirire ndi nkhani izi. Magulu okhudzidwa ndi ulimi wa thonje ati kusowa kwa ndondomeko zokhazikika zotsogolera mitengo ya thonje, kusowa kwa mbewu yabwino ndi yofikirika ndi mavuto akuluakulu omwe akusokoneza ntchito yotukula ulimi m'mayiko a Africa kuphatikiza ku Malawi. Mlembi wamkulu wa bungwe la Eastern and Southern Africa Cotton Organization Asunduzwayo Banda wati ulimi wa thonje uli ndi kuthekera kukweza chuma cha mayiko a Africa koma ndikofunika kuthana ndi mavutowa. Kasima obaleni nkhani yonse. Mlembi wamkulu wa bungwe la Eastern and Southern Africa Cotton Organization ESACO yemwenso ndi mkulu wa nthambi yona za malonda a thonje mdziko la Zambia Asunduzwayo Banda wati mayiko monga Malawi, Zambia, Mozambique komanso Zimbabwe ali ndi kuthekera kokweza chuma chawo kudzera ku malonda a thonje, koma ndikofunika kuyika chuma chochuluka m'magawo enera m'malonda a thonje. Koza kuti mulimi wa thonje atetezewe komanso asatetezewe chabe koma pasidwe mphamvu zochita malonda yomwe aja ya thonje. Mphamvu izi zikhale zokambapo pa mtengo, mwina ukhala na danga lakuti munthu angazisankhire yekha kuti ine ndifuna mankhwala otere mbewu yotere. Cosmas Rwanda ndi mkulu wa khonsolo yona za malonda a thonje mdziko lino ndipo akuvomereza za mavutowa koma ati boma likuchitapo kanthu. Zimene zakhazi kukhumudwitsa anthu kuti asamalime thonje lochuluka, koma tikaukonzanso sika wa thonje uja ndikubweretsa pamodzi kuti zonse zichitika poyera limosabisa ali sazikhala kukhutitsidwa ndi zimene zikuchitika zitithandiza kuti ndalama zibwere mu sekta komanso alime thonje lambiri. Esther Chirwa ndi mkulu wa bungwe la We Effect mdziko lino ndipo bungwe lawo likugwira ntchito zopititsa patsogolo ulimi komanso malonda a thonje m'mayiko a Malawi, Zambia, Mozambique komanso Zimbabwe. Kwakukulu nkonena kuti titengepo gawo kuti ulimi wa thonje upite patsogolo, ndi ulimi omwe unakhala ngati unayamba kubwerera mbuyo. Msonkhanowu omwe lakonza ndi bungwe la ESACO mogwirizana ndi bungwe la African Institute of Corporate Citizenship AICC ndi thandizo lochoka ku bungwe la We Effect wasonkhanitsa pamodzi nthumwi monga akatswiri ona zakafukufuku, alimi a thonje, oyimira boma komanso omwe amapanga katundu kuchoka ku thonje.
m'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasim Aubi. Nduna yona za maphunziro amadalitso Kambauwa Awilima yapempha university zakumvuma komanso kumwera kwa Africa kuti zichilimike mu ndondomeko za makono zomwe zingakweze maphunziro komanso kafukufuku wa makono. Iwo anena izi pa msonkhano wa mayunivesity ya mzigawozi zomwe zikulimbikitsa ndondomeko za makono pofuna kutukula ntchito za sukuluzi. Dickson Chivati Gondwe ali ndi ripoti. Polankhula pa msonkhano wa chinamba 18 wa yunivesity zakuvuma ndi kumwera kwa Africa, nduna yona za maphunziro amadalitso Kambauwa Awilima anatsindika kufunika koyika ndalama zochuluka ku ntchito za yunivesity kamba kuti zimathandiza kupititsa patsogolo ntchito za chuma. Malinga ndi Awilima nkofunikanso kuchita kafukufuku ozama maka maphunziro omwe yunivesity zimapereka ndi cholinga choti ntchito za maphunziro zipite patsogolo. Mumadziwa ino pena kumana magulu osiyana-siyana ndi kuti anthu mumatha kuphunzira kwa nzawo. Mumatheka kuti ifeyo mwina kumalawi kuno tikudziderera pena pake kumapeza kuti ifeyo tili ndi nzeru zoti tikhoza kugawana nawo anzathu. Tonsefe ngati mayiko ngati Africa nkumapanga bwino. Komanso tikhozopezekaso kuti ife pena pake pakutivuta ngati Malawi. Mmene takumana chonchi ndiye kuti titha kuona kuti kodi tayenda bwanji ulendowo. Tapanga zimene tinayika kuti tilondola. Kodi pa ulendowo pativuta ndipati, tachita bwino ndipati, pamene tafoka ndipati. Mawu ake mkulu wa bungwe lolimbikitsa ntchito za yunivesity zakuvuma kwa Africa, Profesa Gaspard Banyankimbona, anati msonkhanowu ndiofunikira kwambiri popititsa patsogolo ntchito za mayunivesity. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi nthumwi zochokera m'mayiko a Malawi, Mozambique, Zambia, Tanzania, Uganda, Ethiopia komanso Rwanda. Malo mwa Zodiac ndine Dickson Chivati Gondwe. Mvula ndi mphepo yamphamvu yasasula denga la kalasi pafupifupi 10 pa sukulu ya primary Shadow Boma ndi Chitiba mtawuni ya Kasungu. Hamdano Omawo pa mpando wa komiti ya makolo pa sukulu ya Boma primary wati maphunziro asokonekera makamaka asokonekera m'masiku akudzawa chifukwa cha vutoli. Nowa Nkubwi ali ndi nkhani yonse. Nyengo ya dzinja yomwe yangoyamba kumene yayamba ndi ukali mtawuni ya Kasungu. Mvula yamphamvu komanso mphepo zaononga nyumba zogona komanso midadada yofunikira. Mwachitsanzo midadada yophunzirira pa sukulu za primary za Boma komanso Chitiba mtawuni ya Kasungu yasasuka. Pa sukulu ya Boma zipinda 8 zophunzirira zasasuka, pomwe pa sukulu ya Chitiba makalasi awiri akhudzidwa. Wapampando wa komiti ya pa sukulu ya Boma Hamdan Omar ati kusasuka kwa madengaku kusokoneza maphunziro kwambiri. Panopa ana athu ndiyo kuti akhala pa holiday nanga aphunzira bwanji pakuti makalasi wonse asasuka, kusasukiratu tiyena kugumuka kumene ndiye ndipovuta kuti ana athu aphunzire tikati pakalikiliki. Mlangizi wa maphunziro ndala Boma a Beatrice Tanda ati zinthu sizili bwino nsukulu zomwe zakhudzidwa ndipo apempha anthu akufuna kwabwino kuti athandizepo. Papa ndiye kuti maphunziro asokonekera kwambiri, ana sosangati kuti aphunzire. Ndiye dandaulo langa ndilimenero kuti tiyeni tigwirane manja akufuna kwabwino, tiyeni tithandizane. Kupatula sukulu, nyumba zomwe chiwerengero chake sichikudziwika zasasuka kuphatikizapo makachisi opempherera m'madera osiyanasiyana m'municipality ya Kasungu. Akuluakulu municipality akuyembekezeka kutulutsa chiwerengero cha manja omwe akhudzidwa ndi ngoziyi. M'malo mwa Zodiac kuno Kasungu ndine Nowa Nkubwi. Tsopano tipite ku nkhani za masewero. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko lino la FAM lachotsa ntchito mphunzitsi wamkulu wa dziko lino The Flames Patrick Mabedi yemwe anasayinira mgwirizano wa ntchitoyi ndi bungweli chaka chatha. Anthu atamudzudzula kamba kakusachita bwino kwa timu ya Flames ku mpikisano wa AFCON. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mtsiriziro pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Banki yayikulu mu Africa ADB ithandiza anthu ndi magulu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. MDF yati kuphunzitsa asilikali